Ale Bum Lahta Sang Chyawng gaw, COVID-19 na jem mu ai bawda nga sara sara num ni hte, jawng ma ni November 9 ya shani du hkra, marai 683 du hkra nga sai hte, ya aten sadi hkam la nga ai lam Alen Bum ningtau jawng up kaw na chye lu ai. Alen Bum jawng bawda kaw sara sara num ni hte jawng ma marai 1057 nga ai kaw nna malawng ana jem mu ai lam nga ai re hte, positive masha ni hte laksan laika sharin jawng gawk ni de htawt si shara jahkrat nna si kawn lajang ya nga ai re hpe na chye lu ai. Jawng ma kanu kawa ni mung grai myit tsang nga ai re hpe myit dum nga ai, seng ang ai lit nga salang ni kaw nna mung, lit la yu kawn lajang nga ai lam ni nga ai majaw, grai wa myit tsang n ra ai re hte mabyin sat lawat ni hpe Alen Bum Lahta Sang Chyawng ningtau jawng up sara num Mashi Seng Hkawn Yan na zawn tsun ai. Kanu kawa ni mung nang gaw shanhte de tsan ai kaw tawn da yang, grai gaw tsang nga na re ngu anhte mung chye na ai, rai jang, grai ma myit tsang n ra ai, ngu gawn lajang ai mung, nang gaw anhte sara ni mung ang ai hku gaw nga ga ai, rai na, malu masha hpe mung seng ang ai COVID committee ni kaw na mung lit la mat wa na re nga i, rai gaw, yu ring ai ni gaw du taw sai ngu i, dai re majaw grai ma n tsang ra na re ngu, ngu na nang gaw anhte ma ni machyi makaw byin ai nga tim, grai rai na, sawng ai le i, sa sa n hkru wa ai, dai hku oxygen rawp ra wa zawn re ai madang gaw n lawm ga ai, ngu i, yu yu, hkum kahtet ai, jahkru ai, daram madang hte shi na shi bai mai wa mung nga wa sai, ngu le, ya hte hkan ni grai machyi zawn rai tim, ya hte hkawm sum ya gaw gaw, bai mai wa ni mung nga ai, ngu dai bai jep yang gaw, atsawm sha si gawn lajang taw yang gaw, mai wa na re, ngu le, grai myit tsang taw na, tsang na kanu kawa ni hpe. Ya aten Alen Bum Lahta Sang Chyawng hpe malu masha hte tsi mawan ni hpe shinggan karum ningtum uhpung ni kaw nna karum jaw ai lam ni mung lu ai hte, ginjaw lusha komiti ni kaw nna mung malu masha karum jaw ai lam nga ai hpe sara num matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ginjaw COVID-19 makawp ninghkap komiti kaw nna COVID ana zinli hkang zing lu na matu November 2 ya shani kaw nna Laiza Muklum hte makau grup yin mare kahtawng hpyen yen dabang ni yawng hpe lockdown tara jahkrat da ai re hte, mung masha ni hpe malu masha ni mung karum jaw ai lam ni nga ai hpe shi sawk Munja Tang madun da ai.